kazinduzi hariho nabavuze kare ko yabananiye bavuze uburyo bwa leta jewe ndi umuntu umwe ushaka kwandika kazinduzi yose y'amajambo yose y'ikirundi ncamfata inanga ya maconjo ukubabara kurara mwabantu mwe nibindi byose murayizi murabamenyesha makuru nza ndumviriza nandika nsubiramo numviriza ifisa igihumbi n'amajana 278 amajambo no kuvuga avuze ngo maconjo canke ngo mwabantu mwe canke avuze rurebe ya gatanu nafata ko amajambo 5 mugabo ayo majambo yose uko yakabaye igihumbi n'amajana 278 mfashe ijambo ryose rimwe nkarifata ko ari rimwe n'amajambo amajana 216 mugabe amajambo rero ndayagobotoye nukuvuga amazina ndayagobotoye we witwa nde ihundi impundu ni zina ry'urunani reka mfata impundu agahundu uduhundu guhundukwa nibindi ucira uvanga ibyo bintu byose ukajugenda ukaronka akagabo utugabo ingabo ubugabo imigabo nibiki uronka amajambo 11 amajambo 11 ushobora kwandikwa ukaruha ukajugenda rero kugaburira kugaburirwa kugabanira kugabana kwigaba nibindi byinshi nagiye ndonka amajambo 3500 ncarenza ndasigura kamwe mugabo njanzangani jewe ko ngomba nandike igitabo kibitwara byose mbwiriza kuca nongeramwe ibindi bintu mbwiriza kuca nongeramwo ibisokozo sokwe niruze ahanahegama itimbe gifuku canke sokwe niruze nyoko wawe yambaye ibiheko byinshi nkekaroga umutobotobo no kuvuga iryo jambo nyoko nkaca ndondera ibisokozo byose birimo nyoko ngashiramwo nkaca ndondera imyibutsa yose irimo nyoko nta mwibutsa mbona urimo nyoko mugabo itakowe nyoko wihonye mu mayezo biriye urumva numwibutsa w'ikirundi ncanshiramwo kuburyo usanga izi ijambo rimwe rigiye nko ku mpapuro 5 kuko ririmo n'ibintu byinshi kugira ngo jewe nandika niyumvira umuntu azoza mu myaka 30 kugira ngo ivyo bintu byose bibe biriko mfise n'akajajuro kayina runyonga cyane kasamandari karimwo nyoko ncanshiramwo karimwo umugabo ncanshiramwo umugabo sinzi urumva ncare bivanga byose bikaba ikintu cikwiye hamuntu agira ati ndasomye ikintu niko rero byanjemwo hanyuma rero je maze kwandika ayo mategeko 10 yo kugarukira ikirundi nasanze ninko murundi wese nyine bazika abarundi bari kundira nyine kwivugira ngo bya bintu sivyo murana nkujya muntu ngene ngo avuga ujya nawe ngo sivyo ugasanga niko nyine umuntu aguma avuga gusa bitagenda neza ukamwaza tewe wakoze iki kakunanira kandi nahajya mwavyumvise nyine bari babwiza kuvyandika babwiza gukora ugasanga bariko babwira ngo wewe wakoze ngo umuntu byumvikana